Оттан аммалу хун сиригер уотугар бусыл сағаланы ғыттан 14 ойыр бахары туран 2 тыңчаттан тақсы гектары си оғыста. Білген аммалу хун территориятыгар белімә дейін үрек төрдігер бір улахан еннәк ойыр бахары мая турар. Бахарға юру харстыр авиация десантниктара, юку центр лестерілтетін лэхеттерә, тюмен обалағыттан чурапчы таатты лухуттан келбет бахарын айдар барыта сүйіс отут ағыс кейлелі сылджар. Кенелерге федеральный ойыру харстыр авиация отут кейлеғ взрывниктарын бригадете көмегі келлі. Бүгінгі күн тұрғынан 13 бахар ұмыр орылуыта, 1 бахар 12 нөмірдәк бахар ұмая тұрыры бөлетінер. Кені ұмая тұрыры ене түгінші 530-ға, бахары ұмыр орылуға 130-ағыс кейлелі хиджар. Бүгінгі күн тұрғынан бахар төбіртші қағылан тұрар, білген ұтыры ұатықта ханжалдар.